Sme. Sme. Eh, Incuik wanita PSK, bu anak. Barang cangkama Sme. Mau dah nyo. Ambiak karambia. Jo baruak nyo, pai. Inyo baruak sakali. Ni galak Incuik. Kok kaki anak kateh kah? Iyo, nyo sakik. Sakik kuahnyo. Sme. Kecek udah Incuik sakik pinggang. Iyo, Sme. Itulah barubek. Lah kecek udah batang. Aia karambia jo randop suruah minum, Cik Sme. Itulah baminum. Mati lah den. Eh, mati sakik tu ndak baa doh. Oh, samo kau sakik, anak kecil. Ndak bitu doh. Kalau nak mau Incuik maminum tu nak, Sme ado ubeknyo. Ah, ubek Sme. Lain daripado yang lain. Jadi. Lai mau manuruik. Ndak baa. Ha. Ambil dulu. Nak Incuik betul. Eh, dah campak Incuik punyo anak. Ha, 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 pakai. Apo urusan kau jo kacamata? Pakai. Di pinggang kau, Sme. Lah. Lagi sehat pinggang lai kau, Sme. Lah, iya. Tunggu santa. Jadi, 5 minit lai. Lamo-lamo ndak tahan ya lah. Sabar ya. Ya. Geser siko.